Shwmae, Lawrence ydw i. Wel, os, os da chi eisiau gweld y metal detecting mewn weithred, wel, dyna ni. Mae gen i hwn. Metal detector Garrett 150. Felly, mi hwnna dangos i chdi sut i chwilio am stwff neu metal mewn action, neu mewn weithred. Ok, rwan ta, dwi'n mynd i dangos i chdi sut mae'r metal detector yn mynd i chwilio am stwff. Ie, yeah, dyma ffrind gorau fi. Iawn. Ie. Yeah. O, be dwi wedi darganfod? Dwi'n meddwl rhywle mewn hyn. Ok, dechrau digio. Reit, ok. Reit. Ok. Be dwi wedi darganfod y nail bach dwi wedi gweld. Ie. Yeah. Rhaid i fi troi hyn i mewn y bwced wedyn. Ok ta, dwi wedi darganfod mae ganddyn nhw unrhyw metal 6 feet deep neu 6 milltir dan y flaw. Maen nhw wedi gadael unrhyw stwff dan y flaw. Iesu mawr, mae, mae'r Belgaid yn really hardcore i gallu gadael nifer o stwff mewn hyn. Ok, dwi'n meddwl y flaw hwn, ble mae hwn yn 6 feet deep plus. Ok, reit, digio fyny rwan. Ah. Ok. Ah. Dewch ymlaen. Ie, yeah. Na chdi. Ok, dwi'n mynd i ffilmio unwaith eto pan pryd dwi wedi darganfod unrhyw metal mewn hyn. Ia. Yeah. O, beth di hwn? Of course, dydy hwn ddim yn metal o gwbl. Na, unrhyw brick neu... But yeah, just a brick. Yep. A dwi wedi darganfod unrhyw pethau ar gyfer adeilad sylfaenol. Na, does dim pwynt i gallu digio, parhau i digio pan dwi wedi defnyddio camera, achos mae'n dechrau bod yn mor anodd i deud y gwir. After I watched one of those YouTube videos about metal detectors in the USA, how they say that, oh, it's very difficult to dig and try to find some metal while holding a camera, while on the other hand using a spade. And that's why I'm thinking about trying to buy a new camera in which the camera would just as well wear it around the head so that I can just as well metal detect the metal and to dig at the same time, rather than just hold a camera. Okay, rwan ta, no at y Cymraeg, mi wna i darganfod. Dwi'n dwi meddwl dwi wedi gweld unrhyw rusted iron neu haearn. O, na chdi, dyma. O, waw! Beth yw hwn? Dwi'n meddwl unrhyw rhan of a nail. I think it's something to do with some metal iron stuff, which I might just as well gather it might be a nail, but who knows. Yeah, un o metal pethau dwi wedi darganfod. Yeah, siarad Saesneg a siarad Cymraeg ar un llaw. Speaking Welsh and English at the same time will just as well confuse the audience, especially those who are watching my videos from the USA and other English-speaking countries. Wel, hyd yn oed wedyn dwi wedi siarad Cymraeg er mwyn trio gwneud y Cymry sylweddoli beth yw pwrpas i defnyddio metal detector, ond oh well. Okay. Parhau i chwilio am unrhyw metal. O! Oh, waw! A dwi'n meddwl, oh, dyma'r y moment dwi wedi darganfod. Oh, I hope I found this one, which is a goodie. I think I could find some goodies like that. Just how other metal detectors say in the US. Let's find some goodies here. Well, gobeithio. Ooh! Nah, no, just the same old nail I can find. Yeah, oh well, I will find some more good ones. Gobeithio mi wna i chwilio am unrhyw pethau metal sydd yn diddorol. Oh well. Rwan ta, dwi'n mynd i symud ymlaen i'r ochr arall. Wel, be ti wedi gweld yn nifer y twll? Dyma'r gwaith dwi wedi wneud gyda, wel, diolch i'r ffrind gorau fi, y metal detector. OK, power on. OK, reit, mae rhaid i fi picio fyny brwsh a spade. OK, rwan ta. Dwi'n mynd i darganfod os mae wedi. OK. 6 feet deep unwaith eto. Oh, na chdi. Here we go. Come on. Diolch ymlaen. Okay. Mewn in. Okay. Okay. Parhau i digio fyny. Okay. Okay, dwi'n mynd i. Okay. Eto, dwi wedi darganfod metal bach. Dwi ddim yn meddwl mae hwn yn nail. I don't think it's a nail, it's some sort of a little metal object. But because this is not interesting, this will go to the bucket where I can just as well put them to the dump. Wel, achos dydy un peth metal dim yn gallu fod yn diddorol, dwi'n mynd i roi hyn mewn y bwced. Reit. Mewn dau boxes, dyma'r y pethau diddorol dwi wedi cadw. These are the two boxes where I found something very interesting. This are worth keeping because these are very interesting. But that will go into this bucket where off to the dump. OK, rwan te. Yn ôl i cydweithio gyda metal detector. OK, gobeithio dwi'n mynd i cael lwc ar y ochr yma gyda metal detector. OK. Reit. Ah, 6 feet deep unwaith eto. Weithiau mae'n anodd i dewis ble i digio. Sometimes it's difficult where to dig because there are quite a lot. Oh. Come on, canolbwyntio. Come on. Na chdi, oce. Okay. Dwi'n meddwl, spade. Dyna ni. No, just a rock. Okay. Da, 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 da. Okay. Okay. Oh, sorry, one. Dewch ymlaen. Na chdi. Come on, you can do it, Lawrence. Oh, is that something? I think it's another little metal thing, so I will just as well put it there. And then I could just as well detect again. Okay, symud ymlaen i digio. Na chdi. O, beth yw hwn? Wow. Is this nickel or metal? Okay, let me see. Oh yeah, na chdi. Wow. Okay, let me see it clearly. That's nickel, yeah. Haha, na chdi. Yeah, na chdi. It's really bach. It's really tiny, I have to say. Rwan, y peth diddorol dwi wedi darganfod, a ti'n gweld it? Yeah. Ah, na chdi. It must be some sort of nail. Okay, right. Na chdi. Di. Dewch ymlaen. Waw. Waw. O. Unrhyw metal object. Okay, dwi'n mynd i roi hyn mewn hyn. I'm gonna place it there. Okay. Parhau i wneud it. Okay. Right, okay, before I do that, gynna fi wneud hyn. Okay. Okay, right, mae rhaid i fi. Ah, here we go. Ooh, wow! A nail! Yes, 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 a nail. Okay, use a brush. Okay. Okay, place the camera here so that you can see properly. Okay. Even. See, that's a nail all carved up. Ti'n gweld y nail gyd wedi wrapio fyny. Okay, mae rhaid i fi trio ffeindio ffordd i gwared unrhyw cachu allan. Okay, ymlaen. Mae hwn yn bod yn gwaith parhau, ond be dwi wedi darganfod yw yr eitem arall dwi wedi darganfod mewn hyn. Oh, another piece of nail. Oh, dear, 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 dear. Ah, dim ond cweit mor da fel diwrnod cyn hynny. Ond oh well, be dwi'n mynd i gadael hyn, achos ar gyfer diwedd y fideo, dwi eisiau rhoi darganfod y canlyniad mewn hyn. Na chdi. Mewn casgliad, na chdi. Okay, reit. Okay. Shovel, brush, yma, a wedyn, ta ta ta. Okay. 6 feet deep, okay. 6. Na chdi, okay. Dewch ymlaen, Lawrence. Dych chi'n parhau i brwydro i chwilio am goodies. Na chdi, boi. Da iawn, boi. Tebyg iawn be digwyddodd i'r unrhyw ancestors. Because our Welsh ancestors, they could be miners. They dig a lot. Rwan, now, I'm digging to find metal. Rwan ta, dyma'r achos da iawn dwi'n mynd i wneud. Ah, na chdi. Ah, na chdi. Okay. Keep slipping. Ie, yeah, na chdi. Mae'n anodd i digio pan dwi'n ffilmio. O, be dwi? Na, just a rock. Yeah, unrhyw boulder neu rock. No, not a boulder. No, boulder. It's just a rock or stone. Na chdi. Okay, metal detector eto. Okay, parhau.